Hambai joto khapangni marete kijing sorongno norongno haina hai koksanai entertainment YouTube channel lo jotono no lamsogo tei jotono no khulumung yafaro inke norong bagai ang haina hai video tui feka norong o video no ini bo nainen bagai chaito laidi video no skip khaitareti tei o channel lo norok subscribe khlaiku hinge ba norok subscribe kaisa khairi bai jadi tei o video no naito hanke ba like kaisa rui riti ge faidi tini ni o video ni bekago thanglena inge khabani film song ang tabu sabuni kongno tui sanan thangi tong tei bo actress ni kongno tui sanan thangi tong norok sini baikena sini bukhuk jukno bo ongkha khoroksa KSF ni short film ni actress bukhuk hamari deborma norok bono jotono sini bayu tei jotono kahamke sawiman bayu phiaba bini mungui tabu social media wo belai kheno viral ni tongkha tei belai kheno bini mungui hamya kok tei hamya comment rok sajagai tongmani belai no tabu nugui tongo enke omoni bagino ang tini kisisa o actress juk hamari ni kongno no tini norok bai o video ni bisingti thaje thani share khlainen bagai tei thaje thani norokno sawi khnanan bagai se tini o video norok bagai swnamui tui phaio nge norok tini ni o video no ekdom bukhari ui naibai jadi tei video no skip khlaitariti norok orde motorok nai video no skip khairi khanke norok tini dalok misilo haingai thanai tini no video ni jeta topic jeta kok tui phaimarok no aun bagai no please ang pulano koineni musungo tini ni o video kisa loknai lokpharo norok bukhari ui jotono naibai jadi tei jotono o video no skip khaya ui norok jotono nainani bagai ang jotono no koijao ngai norok saima khana sini bukhuk hamari juk bo khoroksa KSF ni short film ni actress bo kwbang mano short film khlaika tei omo simia tei bo real video rok khlaika sini takhuk lila bai norok tabung nokhuna nga obono tini botangei khoroksa short film ni actress haikaba real video khlai tongnai bukhuk juk tini bini mungui tangai social media wa afsuk viral ngai tongkha tangai social media wa tini comment hamya bini mungui swijagui tongkha omosi kaisa norong thani ani sungmung kok nge omosi nge faidi bini tabuk o jorao social media wa je viral ngai tongmani dei lukurok bai comment hamya swijagui tongmani oboni main aboni reason aboni bisingni kok tamtong faidi truk oborongni detail no tabuk jeng sawi malainai tei khonalainai hakino rong nai tungdi o video no fulensi paithoksa inke kokhe mose tini sini bukuk hamari deborma ni mongoi tamni bagai amsuk social media wo viral ngai tongkha tei tamni mongoi bini mongoi tabuk comment hamyarang lukurok khalai tongkha omosi main kok nge bo khoroksa KSF ni short film ni actress tei omo simia tei bo sini kokbrok no tui bo kwbang mano real video rok khlaika tei album rok khlaika pheba bo tangai tini omo hai tini viral khaijagui tongnani nang bini mung tebose sungsa sangnani haikaba bini mung tebose khusuko kanani pheba tabuk taisa ulta tangai social media bo bini mungui tabuk viral hamya khlaijagui tong comment hamya rok swijagui tong nga obono kaisa belai kheno wasugui nanani dorkar botini tangai amsuk social media bo viral khlaijaka tei tangai lukurok bai comment hamya khai tabuk sajagui tong ba swijagui tong ge saimanka social media ni bisingti kaisa bini news haika bini koktomarok no boto khoroksa short film ni actress haikaba real video
खालाय तंनाय एक्ट्रेस हायदिबा गाय जों बनो साइबो मानो बिनि लगी सं दंगो हायका बिनि हासबेंड दंगो ओंखाय ताबुक जे ससियेल मिडिया तै जे खोनामानि बिनि करंनो जेता साइमान मानि अमंखा bo bini busai bai kisisa kok balai haikaba talak anglaikha ni khnawo tei o busai bai bo talak mani yagulo tabuk wanjai sela bai relationship haikaba boyfriend solai tong hisum khnaka hinke obo kuida erengda na tapalda na sotikda na obo angbo saimanya hinke just ang social media o khnaka haikaba saimanka ba nukha gai o bisoi haikaba o subject no tuise ang tabuk norongno kisa sanan musungo ঠিক আছে tini ang bukhuk hamari debarmano ang bono chaya hnei haikaba joliwi haikaba nasilawi tini o video ang sanamui tuwi phaimani ya angkai ang tini o video sanamui tuwi phaimani aboni main topic haikaba main reason kai omase bo khoroksa tibrasani bisingo asini kokro kok thaino tui ha bo kaisa real video sanamui tongnai actress haikaba bukhukjuk tei kwbangma sini dofarokno bo short film rokni bisingtui kwbangma sini borokno bo mane sika dikha rikha ha phurungmrok rikha tei kwbangma short film ni bisingtui joto lukurokno bo interesting charikha ba moni kothok bo phunuka tei baksa baksani bwkharokno bo tongthorikha ba baksa baksani bwkharokno bo kwbangmano srang rikha ngai phiaba bo tini koroksa omhai actress omhai gyan juk borok ngui bo tini bahaike tini wanjui bai omhaike relationship haikaba boyfriend ngui tongkha omose kaisa belekhino wana janani kok ngai ang abon bagano ang tini sini bukhuk khamarino ang sanan musungo nung jodino tini koroksa actress short film ni kaham popular khlai tongnai borok bunu natok phunugui kwbangma mwsai kwbangma gonung mwasamung tei kwbangma kokthai kaham kaham rok lukurokno je sai tongmani bahaike nung tini omhaike lukurok bai viral khaijagui tong omase ang ani bukhukjuk khamarino ang swngnani musungo tabuni mungui kwbangmano viral ngui tongo nung nini bwsai bai kaglaiui tabuk wanjai sela bai boyfriend solai tongo hi khnaka phiaba abo kubuida na erengda na buida social media bo viral khlai tong phiaba ang saimaiya tamangke social media ni jeta ang nukha ang o borokno tuise nono sarani musungo naidi bukhuk nung khoroksa tibrasa dofar bisingo sugui phaimani jarao lukurokno nung interesting ri phaimani jarao lukurokno nung kaham kai muni kothok ri phaimani jarao tamono nung omhaike nini swkangni husband to tongono hini khnao phiaba tongmani yagulo nung tabuk wanjai sela bai boyfriend haikaba kajanan bagui jeta thangui tongo haibaba thangui tongo haikaba ngui tongoni khnamani phiaba abo belai kheno chaya tei belai kheno abo sini dofani bisingo abo teibo hamya nukjakmani klaio जों आगेयाव kwbangma Elizabeth haikaba Surabhi Sorano जों salaimani lukurok kwbangma salaikha bang bagui kwbangma viral video swnamlaikha kwbangma comment hamya hamya selaikha phiaba nungmo tabuk o position on thangui tongo o position on nung tabuk klainani thangui tongo nga aboni bagino ang tini sini bukhuk hamarino sanam musungo nung omhai jodino ngui tongkha angke tabuk phiaba aboni ni live o belai kheno chaliya tei nini live o abo belai kheno sini dofarong bisingo pura ekdom hamya pura ungsukmani kalaikha nung to khoroksa lukurokno se kaham phurungnai short film ni bisingtui rogo ha sini tiprasa dofani rwsapmungno tui nung jeta album reel video swnamui tongnai borok se nung tabuk omhaike nuk swkangni bwsai bai omhai talak ngui tabuk wanjai sela bai nung tabuk relationship boyfriend kajanani digi thang tongo hingkai
abo tang mak laikaba sini dofani bisingo naidi nung bo khoroksa tabuk suk phaimani jora nung tebo kaham khainani tebo sini borok nung tebo interesting riui thangnani ba khlai thangnani nung omahai wansung borok tongnani tongmani pheba nung tabuk omhai ke wanjai silabai tabuk kajana nai tongpho ha boyfriend choli tongpho ni tabuk social media o je viral ngui tongmani abo bebak o sara wall lo nini kogrok no te nini o viral video rok no bui kwbang mano nukbaikha hingke omo kaisa belai saya korsa omahai sikito ba nin thani lekha pora phone kwring tung ba je asuk bui hai MBA passing ya phone tung korsa nung tibra sodophan bisingo actress jit ha buino musai phunungnai buino bukhawo srang nai buino bukhawo basar nai omahai buri rok sino rok tabu turuk alka dofa bai gadalai thalayo ha tongoi tonglayo chawi tonglayo omahai ke tongka hingke sini dofani bisingo teibo hamya nukjago teibo hamya sitra mane khlaimani kalayo oboni bagui no ang sanani musungo o video ni bisingtui sini bukuk hamari no nung jodi no wanjai bai no tabuk nung relationship haikaba boyfriend haikaba kajani bagui thang tongo ke pheba nini short film khaimarok tei nini jeta reel video khlaimarok album khlaimarok aborok bebak no zero abo bebak no abo tuio kosok baikha nono to tabuk kebo hamari hinglak kebo nono tabuk actress hinglak nono kebo tabuk naika hinglak nono tabuk pura nono khibai maibai sapoluise bui tabuk nono omhaike nono ekdom neglect khasinai abon bagui no nung wansugui naidi tei kaham kai ayang uyang na hari naidi tamni hingke जों saiman tongo saiman tongkhano omahai khlaimani chaya kwbangma alga tofa bai kaijak thango hnui kwbangma sajagui tongmani nuguise norok tabuk omahai taisi yapri seui tongo hingke taisa omahai ke norok tonglai tongo hingke abo belai kheno sini dofani bisingo chaya tei belai kheno sini dofano swklungma klaio tei sini dofarokno belai kheno abo hamyao tunui klangmani klaio oboni bagui no ang bukuk hamari no haino no sanani musungo nung jodi no omahai ngui tongkha hingke kokrui omo to nini life nini isa hini pono nung wansugui tongmano haifano nini mung amsuk tei sungsa changlak tei nini mung no buitei loglak nini mung no tabuk khi haikesi bui nungsinai haidiba bebak nini acting bebak nini tomung samung jeta nung je khlai phimani aborok bebak no tabuk ekdom bui khoktui musuk basinai ekdom thu se hinjinai tabuk bujikeda omose tini ang o video kisijak norong bagui tui phaimani hingke omose tekaisa kok hingke omose takutai buk song sini Dr. Biswajit Debarmana norok jotono tabuk saima mikhina tei bo tamo khlai tong tei bo tin tiprasarong no bahai khlai tong norok jotono nukbai khina lai thangnai sal kisa swngango bo isri hati ketal kotor maka songsa urikha aro kwbang mano borok uyek ngui banglaikha tei kwbang mano aro dugan rinani bagui sini tiprasar lukurok aro thangui kwbang mano aro gathering kha tei chwng nukha teisa aro auto rok bo bajakha adino go abo belai kheno kaham tei belai kheno sini tiprasar bagui belai no abo important samung bo tabuk khlai tongo gahai bono baksa tabuk bono clear khai bono saimeko tei baksa tabuk bono salai tongkho tei bisi krikha bo nukjaknai tei bisi krikha bini rong nukjaknai omtirok hnui takbo baksa sini borok rok bisingo salai tongkho kokrui je sanai to sai tongtung haidiba pheba ani mokolo je ang nukmani haikaba ang wansugui naimani hingke tibrasa dofarok no tibrasa kwrui bigra gorib rok no bo omhaike subai tongmani bo omhaike je tibrasa rokni kwrui ni bohogo mai kwrui rang kwrui omtirok no subungnani bagui bo jeta lama khlai tongmani
omo hongka belai kaham tei obo belai bono salute haike bono hambai rinani se nango obono kaisa ang joto ani tibrasa takuk tei bu sorono sanani musungo sini Dr. Biswajit Deborma bo belai tabuk sini borokno kaham lama langui tongo tei kaham samung sini tibrasa rokno rinani bagui bo tabuk samung khlai tongo ga aboni bagui ang joto o video ni bisingtui koinani musungo tei sanani musungo sini borok bonang Dr. Biswajit no norok logiri di tei nangka hingke bono subadi tei bono fani di tei bono dumsa di song omo haike khoroksa no song dumsa hingke khoroksa no song omo ke riui khoroksa no song omo ke kaham bai khlai tanga hingke song sini bosongo song se kaham leni sini bosongo song se sawi nungui thangleni ha tonglai thaleni ga abon bagui no kebo reseresi kebo hinji kebo hamya sitara omtiro kokta slai di takute busong abo belai chaya abo belai sini dokhani bisingo tebo kulugnai যদি no omahai bo samung kham khlai tong thani o norok tawbo bono kebe gei tawbo bono hamya khainen bagui tawbo bono norok naisomui tong khongke obole belai chaya sini dopha teibo birman manai teibo se sini dopha tolao kulugui thanai ga oboni bagui no botabuk isri hatayo botabuk kaisa badar kotor taon songsanai ajagao sini tibrasa jara khri rok ha borok ajaga tau dugan rok riui kisa misa mwkhwtwng rok phalui nana rokom rok phalui tabuk nijini bohorno le kisisa subungui manbla haidiba ga abo belai kaham sini Dr. Biswajit Deborma bo jeta item jeta bo tabuk je khlai tongmani je tabuk je position tui je naharui bo je tabuk samung khlai tongmani obo belai no sini dophani bagui kaham tei belai no sini dophani bagui great gai abon bagui no jotono song sawi manani nango tei jotono song wansugui nainani nango tamoni bagile song bono tabuk bono hamya hinui chaya hinui bono salai tongaba haidiba song jeta tabuk samung boje khlai tongmani nungbani obo belai no sini dophani bagui kaham sini tibrasa rokni bagui abo kaham hinui sanase kok kwrui ga aboni bagui no jara tabuk bo bono hamya hinui wansugui tongnai rok haikaba bono tabuk bo kebengui tongnai rok please norok bo yagri di norok bo mankha hingke bo haike no khlai di mankha hingke bo haike no subadi mankha hingke bo haino ridi mankha hingke bo haino khlai phunuk di omose sini tibrasa dophani bisingo kaisa samung tei kaisa sini tibrasa rokni bagui belai no thangui thangnani lama ga oboni bagui no ang sanani musungo haino haiteisa sini borang bonang sar Dr. Biswajit Deborma no norok mankha hingke subadi haidiba subai mai aphono norok tobo bono hambai ridi ha hambai ria kariba bahaike norok potre pot salainani musungui tongba omo salaimani ekdom sini dophani bisingo chaya abo belai nungra abo belai sitra ga abon bagui no ang haino rok no koinani musungo sini sano norok dumsadi logiri di fani di chubadi nangka hingke bo haike no ridi nangka hingke bo haike no aro thangui norok bo chubai mangkhai chubadi ri mangkhai ridi omose sini thangui thanani chugui thanani kuchugo kai thangnani sini dophani bisingo omo kaisa belai no samung kaham go obono ang tini kisisa norongni thanio okok rokno no sanan bagui tini o video norong bagui swnamui tubui phaimani hingkai norok o video ni bisingtwi tamo bujikha tei tamo saimankha norok o video ni comment box o comment khainani tapak baijadi tei norok o video no nai tongkha hingkhe nuk tongkha heba like kaisa rwui redi hingkai tinini video orono kholap sinai jotono kaham kwrung susto tongbaijadi haino norok bai kwtal video o malai phiwano jotono no khulum baikha।